Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser I ni gael stori fach cyn cysgu. Dewch nawr I ddicyw I glywed stori fach am un o'r criw. Stori am llew yn colli ei pyjamas neu jungle a bolgi yn mynd am dro i'r syrcas. Plwmp a deryn gyda cyw a'r kangaroo. Straeon yn nos I sŵn y gwd I hw. Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser I ni gael stori fach cyn cysgu. Dewch nawr I ddicyw I glywed stori fach am un o'r criw. Ie, dewch da ni fyd cyw. Helo bawb! Odych chi'n barod am stori? Wel, heddi dwi am ddarllen Pen-Blwydd hapus cyw. Roedd hi'n ddiwrnod pwysig, diwrnod pen-blwydd cyw. Cododd cyw yn gynnar iawn mwyn deffro'r criw. Ond roedd pob gwely'n wag. Roedd pawb wedi codi. Mae'n rhaid ei bod nhw'n paratoi at y parti. Ath cyw I mewn i'r gegin. Oedd llew yn coginio. Dim sôn am llew. Felly, ath i'r lolfa I chwilio. Oedd jungle yn brysur yn paratoi gemau. Dim sôn am jungle chwaith. Ble oedd ei ffrindiau? Dyna odd, meddyliodd cyw, ac aeth i'r ardd I chwilio. Ond roedd yr ardd yn wag. Ble oedd pawb yn cuddio? Ath yn ôl i'r gegin, ac ar y bwrdd roedd llythyr. Byddwn adre cyn bo hir. Mae pawb yn brysur. Roedd cyw yn teimlo'n ddiflas. Doedd neb yn o'i ddathlu. Doedd dim amdani felly, ond mynd yn ôl i'r gwely. Breuddwydiodd cyw am barti mawr, a chacen hardd, a hi a phawb o'i ffrindiau yn dathlu yn yr ardd. Ond yn sydyn, deffrodd cyw. Roedd wedi clywed sŵn. Ath i'r ffenest, roedd plwmp yn chwythu balŵn. Roedd jungle yno hefyd, ac anrhegion wedi lapio, a deryn yn brysur yn helpu ac addurno. Waw! Am gacen enfawr! Edrychai'n hardd a blasus, ac arni'n dwt a lliwgar roedd y geiriau Pen-Blwydd hapus. Ath cyw ar ei chinion ar frys I lawr y grisiau, gan fethu aros I gael parti a dathlu gyda'i ffrindiau. Cyn mynd i'r ardd, ath cyw I sbecian eto. Roedd llew a bolgi wrth y bwrdd. Roedd mynydd o fwyd arno. Agorodd cyw y drws gan ddychryn pawb o'i ffrindiau. Doedd neb yn disgwyl iddi ddeffro am oriau ac oriau. Dim ots. Roedd cyw yn falch o'i gweld nhw I gyd. Dechreuodd y dathlu ar unwaith. Y parti gorau'n y byd. Dath mwy o'i ffrindiau heibio. Roedd yr ardd bron yn llawn, a phawb yn edrych mlaen I ddawnsio drwy'r prynhawn. Eisteddodd pawb mewn cylch I chwarae pasio'r parsel. Pa un o'i ffrindiau fydd yn ennill y pecyn bach dirgel? Dath hi'n amser chwarae cuddio. Wel, dyna hwyl a sbri. Cyw yn cau ei llygaid ac yn cyfri 1, 2, 3. Yna, daeth amser bwyta. Brechdanau caws a ham. Selsig bach a chreision. A bisgedi jam. Hufen ia a jeli a ffrwythau o bob lliw. Prynhawn bendigedig I ddathlu Pen-Blwydd cyw. O'r diwedd, daeth pawb at ei gilydd I ganu, a thorri'r gacen yn fawr mwyn I cyw ei rhannu.
Dyna ddiwrnod pen i gamp. Mae cyw flwyddyn yn hun. Diwrnod gwych o ddathlu yn y parti gorau un. Tan y tro nesa, hwyl fawr bawb! Mae'n amser mynd i gysgu. Bydd stori eto rhyw dro wrth iddi nosi. Nos da o fyd cyw. Bydd stori eto rhyw dro gan y criw. Ie, nos da o fyd cyw.